الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما وعملا صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En ɗon jokka haa deftere meeɗen wi'eteende Fiqhul Muyassar, kadi bo baabuwol kesol. Baabuwol caaliiɗo ngol kam timmi. Baabuwol ndonguuji be caahuuji, bi maana yeeso ɓii Aadama maaya, ko nanndi e muuɗum, ronooɓe ndongu man e hoore muuɗum, ko nanndi e muuɗum, wassaago en, ɗi kam fuu baabuwol gootol timmino. Ɗum hoo'i joole 12, mi tammi, banni man ɗum hoo'i. Hannde bo en ɗo puɗɗa baabuwol ngol ɗo bo, kangol bo ɗo woni joonde maagol arande. Joonde maagol arande, joonde arande hannde. Baabuwol man ɗume ngol wi'anta? Kitaabul at'ima. Nyaamduuji. Nyaamdu, wa dhaba'ihi, e kirsaaɗi, wa saydi, e loohanteeri. Kuuje tati ɗo tammiɗen yewtango ɗum, deerɗiraaɓe, ngam ngeendam men ɗo feɗotiri be maajum jamum. En ngalaa ɗe horde sam, en nyaaman, en ngalaa dabare bo to en nyaaman goɗɗum sey hirse, nder man bo goɗɗum bo kirseteeɗum, amma gal ladde ɗum wardata, ɗum loohaaɗum, ko nanndi e muuɗum. Wa yashtamilu ala thalatha, deftere man ɗo, kitab no ɓe mbiyata ɗum. Bi maana kitab man ɗo ko wolwante e muuɗum kam, baabuuji tati hooreeji. Al babul awwal fil at'ima, nyaamduuji. Noone, ɗume nyaamete woni nyaamataake. Wa fihi masail, masalaaji ɗuuɗɗi, janngen masala ngoota arana ɗo, kentoroɗen be muuɗum, inchallahu taala. Al masalatul ula, ta'rifuha, anndingo ko woni al at'ima, wal aslu fiha, e aslu haa daknango yimɓe nyaamdu malla ma adahu, ko luuti ɗum kadi. Toɓɓere arande, ta'rifuha, al at'imatu jam'u da'amin, nyaamduuji ɗum mooɓgal haa arabiya kam, gootel man wi'e da'am, nyaamdu. Jur bo fulfulde kam ji non haa ɗo kam wi'ete. Nyaamduuji non haa ɗo kam. Wa huwa ma ya'kuluhu al-insan, ko ɓii Aadama nyaamata ɗum, wa yataghadha bihi, o sembiɗinoro be muuɗum, min al-aqwati, nder nyaamduuji, wa ghayriha, e tana muuɗum, aw yashrabuhu, malla bo o yara o sembiɗinoro be muuɗum. Ɗo ɓe mbiyata da'am, ngam ndiyam bo wi'ete da'am, dagoto. Bi nassil Qur'anil Karim, haa konngol Jawmiraawo ceniiɗo, faman shariba minhu falaysa minni, wa man lam yat'amhu fa innahu yat'amhu. O waɗi ndiyam man ɗo nyaameteeɗam. Nden man, hadithul annabi fi ma'i zamzam da'amu, o wi ndiyam man da'amu ɗumin. Ɗum nyaamdu. Ndiyam non o warti ɗam nyaamdu. Idan ndiyam ɓe mbiyan ɗum nyaamdu. Ɗo o nasti ɗum nder baabuwol man kadi. Al aslu fiha, asli haa baabuwol nyaamduuji nyaameteeɗi dagotooɗi be dagataako ɗo, al qa'idatu shar'iyyatu kam, qa'ida shari'a kuɓka kam, fi ma'rifati ma yahillu, ko an har anndugo ma yahillu ko dagoto, min al at'imati har nyaamduuji, wa ma yahrumu, ko harmata kam, min qawlihi ta'ala, ko en ɗum haa konngol Allah ceniiɗo garangol ɗo. Qul, wi ɓe ya Muhammad, la ajidu, Jawmiraawo ceniiɗo wi, wi Muhammad, wi yimɓe ɓe, la ajidu, mi tawata, ay mi taway, fi ma uhiya ilayya, har ko wahya her am ɗo, mi taway huunde muharraman, harminaande ni, ilayya muharraman, ala ta'imin, dow nyaamoowo, yat'amuhu, ɗon nyaama nde, amma huunde man nde haramnde dow maako. Sey to huunde man ɗo kuuje garanɗe ɗo laatake, nden kam ɗum nastan ɗum laata ɗum haram. Awwalan kam, illa an yakuna maytatan. Sey to ɗum laatake caatngu. Caatngu bo be lise mum fuu kadi. Caatngu waatani hoore muuɗum, keefeero hirsi, nanditiniiɗo be keefeero hirsi, juulɗo hirsi be innde shehuujo, juulɗo hirsani ginnawol. Faamake? Fuu kiita kam, maana man, fi maana, ɗon kam ma, to hirsani shehuujo ɓe ɗon kadi nastan wa ma uhilla li ghayrillahi bihi. Bi maana, ɗum hewta ɗum caatngu man, amma caatngu man ɗo, ngam o inni innde Allah ceniiɗo haa dow muuɗum. Idan kanjum bo, o wi awwalan kam mayta caatngu, ko waatani hoore mum. Aw daman malla ƴiƴam masfuhan cirƴoojam. A hirsi ndabbawa, ƴiƴam ilanɗam ɗam ɗo, kanjam man taɓoɗa ɗam nyaama, ɗo bo haramun, ƴiƴam man bo karina. Amma luttuɗam nder kusel, ɓe lalli kusel, ɓe mbaɗɗini dow yiite, ƴiƴam lutta nder kusel man, ƴiƴam ɗam kam dagiɗam, wala muskila. Amma cirƴoojam ɗam ɗo, kanjam woni karminaɗam. Malla bo aw lahma khinzirin, malla bo kusel gaduuru. Kusel gaduuru bo be kosam mum fuu. Kosam muuɗum bo, be ko lutti bo fuu, be laral mum fuu, be suufu mum pat, kulluhu yadkhulu min babil haram. Sey ko ittitina haa yoga man bana goɗɗo mo heɓay ko nyootira faɗo muuɗum, ɓe ittani mo deydey, maada seeɗa haa nguruwol, nguru laral man, haa o nyootira babal haa ta'i haa faɗo maako. Ɗo woni babal luurangal kadi. Fa innahu rijsun, Allah ceniiɗo wi, fa innahu, kanjum rijsun, ɗum karminaaɗum. Fa innahu rijsun huna ma'nahu muharramun. Ɗo woni ma'ana je Qur'an. Amma to en passira fu men fa innahu rijsun ɗum coɓɗum. La deerɗiraaɓe. Soɓgo feere, harmugo feere, malla ɗum gootum, hatta yeeso calo. Soɓgo be harmugo gootel na feere feere? Falama. Noy noy? Waddu le misal. Coofe cewɗe. Ɗo kam kiita arana. Kiita ɗiɗaɓa bo? Amma dagoto goɗɗo yara ɗe. Yowwa. Coofe, huunde soɓnde, fa fi nafsi haramnde. Jeyid. Lutti jotta kam, karamɗum, amma soɓay. Na Umaru. Ɗum kam masala luura kam. Bana mazhabaaji nayi kam fu ɗon jeyi mbal bo coɓɗum. Mi yiɗaa ɗon gadde huunde luuraande kam. Mbal ɗo, mazhabaaji nayi fu ɗon jeyi ɗum coɓɗam. Amma konngol ɓurangol sahaago mbal soɓay. Amma mbal karamɗum. Amma no masala luura ka, bana mazhaba Malikiya ɗo, ngam ɗo masala to goɗɗo nani ɗum ɗo, o yaha law law o ɗaɓɓitoya deftere maako Muhtasar. Nda, a giɗo mallum'en ɗo. Ɓe mbi mbal soɓay, nda, a giɗo. La, mazhabaaji nayi fu accu Malikiya ma, be Shafi'iya, be Hanabila fu, ɓe jeyi mbal coɓɗum. Moodiɓɓe mbi be ko mazhabaaji nayi jeyi dow man fu ɓurɗum sahaago ɗon mbal soɓay. Amma mbal haram. Ma'ana man, to mbal man a andi na be, woodi mbal ɗam ɓe waɗirta coɓe. Mbal ɗam ɓe tirata haa ɓaawo cuuɗi, ɓe ngaɗa tiyooji, cimtina wulweende muuɗum, gaswa nga ɗo. Ɓe mélange, ɓe njilla, ɗo hokkana ɗum coɓe. Famani yam, ɗo hokkana coɓe. Hokkana masala ngoɗka. Amma andi ɗum wala ko ɓe njilli, ɗum huunde dagiinde, ɗum gawri ndin, ɓe paɓɓini ndi. Haa ɗum warti ɗum wikinan, ɗum dibinooje, ɓe lowani ɗe ndiyam, ɓe pompi ɗe haa ɗe njooɗi ɗe paɓɓi. Wala huunde wonde soɓnde ɓe lowi ɗum. Ɓaawo man ɗum ɗon wikina, ɗum wi'e ɗum haram non, amma ɓe kadi ɗum coɓɗum. Amma mazhabaaji nayi fu ɗon jeyi deerɗiraaɓe ɗum coɓɗum. Masala man ko mbi'eten dow maaka? To goɗɗo wari ƴami ma, wi ɗam mbal coɓɗum, fita mo dow mazhaba Malikiya, be Hanafiya, be Shafi'iya, mbi'a mo mbal coɓɗum. Ta hul. Ko waɗi? Sakkoram be ma, mi ɓesda to a Kameruneejo kam. Daya fito wiigo yimɓe yo mbal, wiiɓe ɓe ɗam coɓɗam. Mazhabaaji nayi fu dow ɗon ngoni ɗam coɓɗam, mbal coɓɗum. Ko moye mbal meemi ɗum coppal cawan juulata. Ko waɗi? A wi'ay non ma tuutawal haa junngo meeɗen woni. Champion du monde haa yargo mbal. E to a wi'i ɓe ɗam kadi bo ɗon ɗam soɓay kam ni kam ɓe ngiwo ɗam ngiɗɗa na. Na ɓe ɗon jara ɗam, a wala haaje a mbi'a ɓe yo mbal man ɗo ɗam soɓay. A wala haaje mbi'a yimɓe. An kam fita ɓe dow mazhaba Malikiya, be mazhabi nayi go woni mbal coɓɗum. To mbal meemi ma limce ni, limce an juulata. Ɗal ɓe dow ɗon man. Ko waɗi? Ngam wala haaje nder fikku deydey waaqi ngondaanga man ɗo, konngol man maslaha maago, meeɗen wala be maagol. Mbal man coɓɗum khalas, en jeyi dow konnguɗi ɗiya man. Wala shakka konngol ngol ngola ɗo dalilaajum be ma ila dhalika, ilmiyan kam en andi ngol be dalilaaji maagol bo, sembe maagol bo no ngol foti kadi. To idan, rijsun ɗo karmuɗum deerɗiraaɓe. Na maana man coɓɗum. Ngam dalila aya Suratul Ma'ida. Ya ayyuha alladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. No o wi? Ɗo bo na rijsun woni yeeso men? Ɗo famnete kalimawol rijsu haa ɗo, sey kawtangol be ngol Ma'ida nden ɗi dokkane. Ngol An'am, kangol woni yeeso meeɗen. Ngol Ma'ida bo kanjum, haa Suratul Ma'ida Allah Ceniiɗo wi, "Innamal khamru wal maisiru." Caca. Na carte du, misal du. Ci ɗo carte, o ɗo gal ɗo be gal ɗo ɓe ɗo para. Suwi carte man dirtake meemi limce maako. Su ɗe coɓi. Ha, nden kada holli rijsun go kam na maana man coɓɗum. Wal azlamu, kure. Jeke maɓɓe ɓe darnata ɗo. Ɓe ngaɗi be jeke ɗo. Jeke man to ɗe meemi junngo goɗɗo ni, goɗɗo man ɓe nanga ɗam soɓi na? Wala moodibbo wi banni. Ɓe mbi'o, haa aya man ɗo nde ɓe ngari ɓe ɗum sakli ɓe ɗo, ɓe lortini lammeeri man ɗo, ɓe mbi rijsun ɗo je mbal tan. Kuuje luttuɗe bo innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu. Rijsun ɗo je gootel, je khamru tan. Rijsun kalam khabar anil jami. Famake du? To idan rijsun manahu haramun. Ɗo ɗum karam, aw lahma khinzirin fa innahu rijsun, ɗum huunde laatunde haramnde. Malla bo aw fisqan, malla bo huunde fasikire. Wurtine ɗowrayre Allah Ceniiɗo, fasikare deerɗiraaɓe. Ndabba Allah Ceniiɗo tagi nga, waddi nga dow duniya. Nga nyaama, nga yara, mbeltinoɗa be kusel maaga, be hirsugo nga. Kirsira nga be no umri, cungara ɓeetoɗa, ngurtoɗa laawol man. Nanga ngewa daande maaga ɗon nyaama nga ɗo. Ɗum ɗam ɓortaago ɗo wana golle cino. Uhilla malla uhilla ɗum soktanaama li gayrillahi. Ewni innde shehujo. Faamake? To nga ewnanaama innde shehujo, ewnanaama innde ginnawol, ɓe kirsi nga dow innde maako, malla innde Isa ko nandi e muuɗum, ko ɓurata sahaago, huunde man nde nyaamataake. Aqallu shay'in, ɗum laato ɗum makruhu le, na ɗum ganyaaɗum. Faamake? Uhilla li gayrillahi bihi. Innde tan Allah ceniiɗo sokta dow man, ɗo bo nyaamataake. Amma kaɗaaɗi ɗo pat, deerɗiraawo, faman idturra, on ɗonyaaɗo. Amma bo gayra bagin, na o ɓeetiiɗo, na o dillano kuperte, ɓe rujjo, nyamdu timmiri mo haa ladde. Kanko o waata ton, ɓuran. Banni Malikiya kam yehi. Haɗan mo nyaamgo canngu, to nyaami canngu Allah nanga mo bana goɗɗo jamo, jaalirɗo woodi ko nyaama, nyaami canngu. Ni Malikiya kam yahata. Ko waɗi ɓe mbi, ngam to on mbi mo o nyaama ɗo, kam on mballiti mo dow giddal maako. Kadi bo no luttira nder ladde. Amma to on mbi mo, to o nyaami canngu, ba to o ɗon nder wuro woodi ko no nyaamra halal, o nyaamay, o nyaami canngu. Amma moodiɓɓe mbi'a yo, o nyaaman canngu man, yonki maako man ki lutta, o rondo zunuba wallitoraago be nyaamgo haram je Allah ceniiɗo daknanino muumini'en, kanko bo geddol law nyaami ɗo. Ɗo bo Allah ceniiɗo nanga mo dow baabol man. Faami ɓe bo no mbi'ata? Gayra bagin. Wala adin, na o ɓeetotooɗo. Ɗo kam maana man gootel, ɓeetaare e ɓe ɗumani. Fa inna rabbaka ghafur, nyaamɗo canngu be o ɗonyaaɗo, Jawmiraawo ceniiɗo ɗuuɗa jaafakiijo, ɗuuɗa kinnakiijo. Wa min qawlihi subhanahu, Annabiijo wari, deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo anndini en Annabiijo wari ɗo, na haa o ɓillana en ngeendam men. Ko nga woodi wi'ooɓe Annabiijo ɓilli ngeendam yimɓe bo. O wi heeferɓe na ɓe ɗo pofti. Keefeero on mbi'a ɗo fofti, deerɗiraawo julɗo. Na ɗum jamum. Handay, njawoɗa silaama haa ngartira ɗum banni. Mbi'a e heeferɓe ɗo pofti na. Silaama ɗo kuwansa yimɓe non. Silaama na kuwansay ma. Silaama waddani ma feecaare dow duniya ɗo. Woodi goɗɗo peeciiɗo haa ngeendam mum yetti julɗo na, deerɗiraaɓe? Goɗɗo peeciiɗo haa ngeendam muuɗum, nanan ɗo belɗum ngeendam na, walaa bana julɗo. Jawmiraawo ceniiɗo neli annaboojo man ɗo nan, wa yuhillu lahum at-tayyibat. Annabiijo wari haa daknana en kala dagiiɗi fuu. Kala huunde nde mbiiɗa nde ɗo nde welnde pat, a tawan Annabiijo daknuɗo nde. Je o wi ma dagataako ɗo bo wela. Mbal. Misal dow mbal ɗo he'i. Yarooɓe ɗam man ɗo, Allah reene yiigo ɓe, na Allah reene yargo, Allah reene yiigo yarooɓe mbal. O mukko ɗam, o maɓɓa gite. To belɗum kam je ɗume? Kaɗɗum du. Goɗɗo yarata kucce be anniya, mumna gite, o moɗa ɗam. Accu ɗon go bo fahin ɗam huɓɓa daande maako. Jaw! Ɓe ɗon moɗa ɗam man bo. Ko ɓe mbiyata ɗam daande maata huɓɓa. Amma o moɗa non, haa daande go worto, warta o woftina kadi. Annabiijo waray haa yaŋgite. O daknani ma ndiyam, daknani ma gaari, o daknani ma ɓoocam ɗam woykinta. Kanjum no ta ɗon yarana a tirɓintaako. Yuhillu lahumu, ko hawtu ma be yaroygo kucce kaɗɗe ɗe ɗo. Wa yuharrimu alayhim al-khaba'is. Kala coɓɗi fuu, Annabiijo harmini ɗum. Coofe ɗo to mbino ma njara ɗe. To ittitini coofe ndabbawa mbi'eteenga ngeelooba, kanjum ka dagoto yargo ɗum. Coofe dabbaaji bo coɓay. Faami? Ko kusel mum nyaamete, cewɗe mum be lorɗe mum pat coɓay. Ɗum na huunde anndaande. Amma haa yargo a yarata, sey je ngeelooba, ngam nasti wari dow mum tan. Ko yimɓe nyawi, deeɗi maɓɓe nyawi, ɓe keɓayno ɓe kurgoro, Annabiijo hurgiri ɓe, ɓe ɓira kosam geelooɗi, ɓe kawta be coofe maaji, ɓe njara, ɓe njari, ɓe kurgi, ɓe njamɗiti. Ragare man, gaynaako mo hawtuno ɓe go, ɓe mbari ɗum, ɓe koo'i geelooɗi man. Ɗo woni jaza'u asinni mar, hurgam nyi'e mi ƴakke awti. To ɓe ngari Madina, atmosphère Madina man ɗo bi'a man yaaday be maɓɓe, ɓe nyawi, ɓe cinkari Annabiijo. Annabiijo kam na docteur ko waddi ɗum, deerɗiraaɓe, amma kuuje no anndi ɗe. Wato irata ɗiɗo ɗo, woɓɓe feere to nani ɗi haa meeɗen, Annabiijo o anndiri ɗum. A tawa ɗo aya ka Allah sukni mo be maaka na. O anndi ɗum, amma na kanjum kam, na dow maajum gabgol goɗɗo woni. Ngam laataago anndugo lekki wayni bayni hurga, na kanjum hokkata aljanna. Kanko kam je hokkata aljanna ɗo, kanjum woni asli o waddani ma. Amma wakkati feere o sakkinana en je duniya ɗo pal, pal, pal. Wala nde ɓe mbi mo banni no ɓe kawta kosam geelooɗi, ɓiraaɗam muuɗum, be coofe maaji ɓe njara. Wala lekki goɗki. Ɓe njari, ɓe njamɗiti, haa ɓe ngaɗi ɓalli. Ɓe tawi huunde nde, nde wooɗi, ɓe ngari sembe jotta kam. Sefre nde o hawtuno ɓe sadakaaji, duroowo ɓe mbari ɗum, ɓe coggi ɗi, ɓe ndilli. Habar wartani Annabiijo nyalwi, wi yalla tasne ɓe, qissa hadisol ngol annduɗon. Annabiijo meeɗay yankitigo yimɓe haa ngeendam maako, ba o yankiti ɓe ɗo man en anndi, hadisol kulningol jamu. Ɓe jokkoy ɓe, ɓe mbiyo naange towi sosay, ɓe jokkoy ɓe, ɓe ɗo cogga ɗi, ɓe nangi ɓe, ɓe ngaddi ɓe. Kadi hadisol kayefiwol hadiseeji Islaama fuu ba maagol wala. Ana hulna jamɗe waɗa haa gite, ta'a terɗe, wa ma ila dhalika. Gite maɓɓe porna, ko nandi e mum. Hadisol wato enquête, wato ɗumani application ji caatuɗi Annabiijo huudi be maɓɓe, ngam ɓe ngiwi amana jamum. Haa ta ɗum metina goɗɗo ɓadaago huunde goɗɗo wi'a ɗumano to. Alhaali bo to goɗɗo wujjino, ɗum cikiri ɓe ta'ino jungo, ko nandi e mum. Ɗum amma Annabiijo ɗabbangi dow maɓɓe konngol Allah ceniiɗo, "Innama jaza'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu an tuqatta'a aydihim." Annabiijo ɓe ta'a, ɓe mbari, ɓe maayi kam. Amma yeeso sey ɓe jangiti ɓe. Ta'a terɗe, wulna jamɗe, suma gite. Jangiti ɓe haa ɓaawo puɗɗi wargo ɓe. To bittali, khulasatan khaba'is, deerɗiraaɓe, coɓɗi. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wari ngam harmina ɗi dow meeɗen. Annabiijo yottinani en bo. Wala, falidhalika deerɗiraaɓe, to goɗɗo ko a jangay, goɗɗo wari wi ma huunde waynere kam, to Allah dakno nde kam nde welnde, wi mo a fewan. To Silaama harmini ɗum kam, fitra ma non sanjori ma. Wala no Silaama hadra huunde goɗɗo tawa belɗum haa ɗon. Amma to huunde goɗɗo nyawi, to goɗɗo nyawi ɗo, huunde welnde non o tawa haa nde. Ndiyam ɗam o yaranno, o memata ndiyam ɗo bana ɗam ɗo haaɗi ni. Ndamba, nyawuji ma na ɗo ngaɗa en, na ɗo anndinina. Ɗemngal maako sanjoro. To an bo psychologie ma nyawi ɗo, huunde nde Allah harmini kam, wala no muminijo Allah harmina huunde mbi'a nde wonde wattako. Nafsu maaɗa bo wanyanno ɗum. Amma to nafsu ma yiɗi ɗum, ayaji ka lutti bana ngano an on a ruɗɗitake. Ɓaawo warti yeeso, yeeso bo warti ɓaawo. Ɗo woni ko nyaman. O wi wa min qawli ta'ala, "Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi." Wi ɓe, ya Muhammad, moy harmini jaage ɗe Allah ceniiɗo wurtirani jeyaaɓe muɗum, wat tayyibati, e belɗi, mina rizqi. Kala ɗi Allah ceniiɗo daknani pat ɗum belɗi, deerɗiraaɓe. Wala ngol ɗo ni pottungol, ngol kam handi Allah ceniiɗo daknanangol yimɓe ni, goɗɗo tawan shari'a ɗo nder yeeso maaɗa maagol. Ngol belngol, nafsu ma ɗabi'i ngi, na nafsu ma bonnori ngu ma. Misalwol ngol lortinan mi ngam ɗumani. Wala no to a jimmitaaki, hakkilo ma wonnoraaki ma kam, wala no tiitoroɗa, ndunna goɗɗo mbi'a yo hakumta haaje ma haa ɗon kam. Ɗo na babal man sam. Amma to a tawi ɗum weli ma, ɗum fottani ma, maana man a sanjake. Ɗabi'a ka Allah tagi ma kam sotti, ngam gorko kam woodi bala o maranno haaje. O marata haaje ndunna goɗɗo kam. To ɗo warti je maaɗa, ɗo marɗa haaje kam, an kam a bonni ɗo. Ɗabi'a ma no Allah ceniiɗo tagru ma ɗo sotti, wonnake. Bittali, wat tayyibati rizqi. Nde wal muradu bit tayyibati ma tastatibuhu nafsu. Yowwa, ko nafsu weltinta ɗum. Nafsu na weltina nyamgo huunde dagiinde. Ɓiɓɓe leɗɗe ɗo, a ɗon nyama, a ɗon nana belɗum be muɗum. Hatta goɗɗum kam be lammenga. Lemun. Lemun na lammuɗum. Amma na nafsu yiɗi ɗum. To a ɗon mura lemun be lammugo mum fu ɗo nafsu ɗo yiɗi ɗum. To, amma ngara kooca huunde, an ma a ɗon yara nde. To laatake huunde man nafsu yiɗa nde bo ɗum kurgun, ɗum bo Allah ceniiɗo dakni ɗum. Ganye, cofna ganye, njara. Kaɗɗum kam a tirɓinto, amma na haa kurgoɗa. Nafsu ma yiɗi na yiɗa? Nafsu ma yiɗi. Nafsu ma yiɗi ngam a ɗon yara ɗum haa kurgoɗa. E jarɗo mbal tirɓini, kaɗɗum maajam ɗo bo haɗan waɗa ɗume haa maako? Nda yangada haɗgo maajam, nda zunuba Allah ceniiɗo, nda bo wala ka ɗum nafata e ɓandu maako, wa innama ɗam to. Amma baynama, to ɗum lekki kam ki haaɗi kam, kin kam, maada, goɗɗo huura ɗum. Ma tastatibuhu nafsu wa tashtahihi, suunete ɗum. Li anna ta'ama, nyamdu, lamma kana yataghadha bil insan, nde ɓii Adama laatake ɗon botoro be maajum, bi maana ɗon nyama ɗum, sembiɗinoro be maajum, fa inna atharahu, nyamdu ndu nyamata man ɗo batte maaru, yan'akisu, ɗon sanjito warta ala akhlaqihi. Ɗo nder mas'ala, Ibnul Qayyim wolwi dow maaka. Nyamdu ndu nyamata battitinan haa ngeendam maaɗa. Nyamdu ndu nyamata, nyamdu man ɗo battitinan haa ngeendam maaɗa. Nyaamowo liɗɗi, ɗuɗɗinanɗo nyamgo liɗɗi, batte man a tawan haa gikkuuji maako. Nyaamowo kusel be'i, gikkuuji man a tawan haa, on paamani yam na? Nyaamowo kusel geelooɗi, mithlu dhalika. Ɗuɗɗintooɗo dow kusel nagge, non man. Kala huunde nde ɗuɗɗintooɗa huurugo ɗum pat ɗo, batte huunde man ɗo ɓe mbi, ɓe tawan ɗum haa gikkuuji maaɗa to goɗɗo waatani ma hakkilo. To ayni ko nyaamata ɗum heɓtan gikkuuji ma bo, galiban ngal miilorto. Falidhalika ɓe mbi non environnement bo battiɗinan. Goɗɗo geeɗowo bannge kooseeje, babal maranngal naange, o nyaaɗan. Environnement maako ɗo nyaɗɗinan mo. Goɗɗo gonɗo babal peewngal, on bo tawan ko tammi ɗo kam haa men ɗo koyɗum faamaago. Wona enen be fu yimɓe men fombina. Ko bolle men ma ɗum jamɗe non, kan, kan, kan non. Bolle men ma, kamɓe bo ɓe mbolwa bolle peewɗe. En kam en mbolwan non ma ɗum, to mo annda to tawi en kam en karka, en ɗo kaɓa be goɗɗo. Wala ni non bolle meeɗen nga'i. Environnement, to idan gonɗo babe laatiiɗe kaa'eeje, maranɗe naange, a tawan goɗɗo man battinorto gikkuuji maako, maran asar ɗo man. فالطعام الطيب, nyaamdu seniindu, welndu, يكون أثره طيبا. To a nyaami nyaamdu seniindu, to a nyaaman caɗngu foroy, gikkuuji ma bo mbonnoto. A nyaaman kusel gaduuru, hakkilo ma wartan ba gaduuru man non. Nyaamo gadu, hakkilo gadu. Nder batte man ni, gadu haajata. Nyaamo kusel gadu bo, wadda debbo maako, o jo'ina, goɗɗo ɗon jooɗi be debbo, o ɗaldi ɗum, o dilli, kanko haaje maako waɗi ha douche, haaje maako ɓe ewnake mo, to a safti be madame kadi sey on se voit kadi dehors. Sey to en kawri ha kuugal. O ɗaldi debbo kam be oɗo. A gaduuru non. Ɓii Adama, bi'eteeɗo ɓii Adama kam, njawdi mbaala man accidi ta ha njawdi dabri be ndewa mana, lukkan kam. So kanko on accanta mo, o waylito o dilla. Gikkuuji gaduuru go ngartata ha ɗo man kadi. فالطعام الطيب يكون أثره طيبا، والخبيث bo يكون على ضد من ذلك. To a nyaaman nyaamdu laatiindu soɓndu walla cindu harmini, nyaamgo coɓɗum man ɗo soɓnan nafsu maaɗa. لذا أباح الله سبحانه وتعالى الطيب, Allah cindu dakni ceniiɗum, من المطاعم, kala ko laati ceniiɗum ka fuu, nafsu yiɗi ɗum ka pat tan ɗum dagi ɗum. وحرم الخبيث, laatiiɗum coɓɗum, torroojum nafsu bo, Allah cindu harmi ɗum منها nder nyaamduuji man. فالأصل في الأطعمة kam, asli ɗon to ɓe mbi ma ɗon règle générale ha nyaamdu fuu mbi'a الحل, nyaamdu fuu dagi ndu. Amma sey wayneeru, no faamake na? Ko mi wi'ata to a limti ko Allah cindu harmini ha nder nyaamdu, be yargo, be ko o dakni ɗo, ɗume ɓurta ɗuuɗgo? Ko o daknay kam, a ittan ɗum be hoore kooli ni, pamarum jamum. Ɓurnal fuu dagi ɗum. إلا ما حرمه الشارع الحكيم, sey ko car'oowo الحكيم goniijo harmini. ولهذا قال تعالى, Allah ɓaŋiiɗo wi, وقد فصل لكم, Jawmiraawo ceniiɗo fetani on, ما حرم عليكم. Allah ceniiɗo harmini huunde sunde laaɓay na? Kay wala. Ko laati karam ɗum ka pat laaɓɗum tal. إلا ما اضطررتم إليه, sey ko ɗo nyaaɗon her mum. Ɗi o harmini o limtan non go bo fuu, to yonki rufan kam nyaame non, ngam yonki ɗo na huunde yeebaago. Nyaam haram man, nyaam caɗngu man, luttira balɗe maaɗa nyalde, nyalɗe ɗiɗi hidde ko jokkutoɗa halal acca to man. وقد جاء هذا التفصيل, na Allah wi feti na deerɗaaɓe? Nde o wi o feti kam, ndaa no o fetiri ɗum. وقد جاء هذا التفصيل مشتملا على أمور ثلاثة. Kuuje tati ɗo Allah fetirani en ko dagani en ha nyaamgo be yargo. النص على المباح. Awwalan ka aayaaje be hadiiseeji ngari, mbi'en huunde wayneere ka dagiinde. Hadiiseeji ɗuuɗɗi ngari dow man. Kazajum, kazajum pat dagi ɗum. Ɗiɗaɓol, النص على الحرام. Hadiiseeji ngari, kaza, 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 kaza. Aayaaje ngari, ɗo bo haram. Fetaaki na? Tataɓol man, ما سكت عنه الشارع. Goɗɗum bo shari'a jeeɗi dow mum non. Maana man ka ɗum dagi ɗum kadi. Shari'a jeeɗi dow maajum ka ɗum dagi ɗum. Ɗo karam ɗum, ɗo karam ɗum, ɗo karam ɗum, ɗo dagi ɗum, jongoore tataɓre ɗo bo shari'a jeeɗi wolway dow man. To huuru ɗum, ɗum dagi ɗum, wala muskila kadi. Faamake na? Na feti? غير نسيان, na Allah cinɗo woytu bana hadiisol waddi. O harmini kuuje, o harmini kuuje, o jeeɗi har kuuje bo, رحمة, maana man na kuutiniron ɗum, to ɗo hooce ha baabol man. وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم ذلك بقوله إن الله فرض, no hadu waddi ngol ma, Allah cinɗo farlini فرائض, farillaaji, ta ngeebe farillaaji, فلا تضيعوها, ta ngeebe ɗi deerɗaaɓe. O wi وحد حدودا, Allah ceniiɗo heerɗini keerɗi bo. فلا تعتدوها, ta ƴaade keeri Allah ceniiɗo. وحرم أشياء, Allah ceniiɗo harmini kuuje bo. فلا تنتهكوها, ta cekkite. Allah wi ma ta nyaam caɗngu, ta nyaam. Sey to wakkati a nasti nder marɓe sifaaji ɓe o daknani, wakkati man a nyaama ɗum kadi. Woodi kuuje goɗɗe bo, وسكت عن أشياء, Allah ceniiɗo jeeɗi ha kuuje goɗɗe bo. رحمة لكم من غير نسيان. Enɗaago on na goytuki. O wi, "فلا تبحثوا عنها", ta mbiɗite ɗe. Haa ɗo yimɓe bid'a ngarta nasta, ɓe corcorta nder hadisol ɗo, haa ɓe keɓa lunguwol. Ɓe mbi'a haa ɓe mbura ɓe jotto bid'aaji maɓɓe. Ɗo kam babal man kam sey daroɗen, ngam pintanon ngal. Ragare, "وسكت عن أشياء رحمة لكم", na haa nyaamdu wolwante haa ɗo, be ko nandi e muɗum, amma kamɓe ɓe mbi'a yo, waddu le hadisol annabiijo wi waɗgo do'a ɓaawo silmingo ɗo kaɗa ɗum. Sakata. Non na malla na non? Ngam to a waɗa wi mo bid'a ɓaawo silmingo, liman waɗa do'a, yimɓe ɗon jooɗi fallanki en maako, jaɓa do'a, kubka ɗo ka ɗum bid'a ɗo, o wi waddu le hadisol man. Na wala na annabiijo jeeɗi na oho. Nden kam hadisol nan ko annabiijo. O jeeɗi har kuuje goɗɗe, o haɗay ɗum, o umray ɗum ɗo, رحمة بكم. Nden ka ngaɗe do'a ɓaawo silmingo. Noy njaabotoɗon mo to woodi ko annduɗa haa sunna? Tegali. Sunna ɗon tabitira be laabi tati. Masha. kuuwa, o wi'a o umra ɓe kuuwa, walla ɓe kuuwe o tabitina. En a jaabaaki kam? O wi'ata ka ɗo kam na walaa ko huuwa yeeso maako haa ɗon o huuwaay. Addu'a masalan. O huuwaay. O huuwaay. O umraay. O umraay. Walaa wonɗo e maako saago en kuuwi ɗum o tabitini ɗum. Idan na sakata na rahmatan. Na a nasti? A nasti? O kana a walliti mo? Non o wi'ata kanko fuu. O wi'a sunna tabitira be kuugal annabiijo. Sunna tabitira be konngol annabiijo. Ɓe kuuwa yeeso maako o huuwaay, o valida kuugal man, o nanɗo ngal. Tati ɗo sunna tabitirta. Ena nden kam o huuwaay. O umraay ɓe kuuwa. Ɓe kuuwaay yeeso maako. Na lutti je jeeraɗum? Ena ɗo ka rahmatan bikum. Enɗam Allah ceniiɗo enɗi en, ngaɗen do'a ɓaawo silmingol liman. Haa ibada man. Kanka ban kan. Kanka ban. Babal man ngal ni yiɗi fisteego tan. Naam. Kay, kay, mi yiɗaa ton kam. La. Sharha babal man tan marmi haaje. Naam. Naam, jotta kam mbiɗen sunna man ɗon mara laabi ɗiɗi. Oho. Sunna, jotta kam woodi accugo. Oho. Be huugo. Oho. Huugo ɗum sunna. Huugo ɗo ɗon mari tati. Oho. Sunna huugo ɗo ɗon mari tati. Naam. O huuwa, o wolwa, wolwugo waɗan kuugal. Ɓe kuuwa, o yi'a. Na tati? Ɗo ka sunna huuwi huuwi. Sunna ɗiɗaɓa bo innam sunnatun tarki. Sunna accugo. To ɗum huunde huuweego kadi o huuwanno ɗum. Wakkati man nastinta qa'ida nga go kadi. Sunna o acci. O juuli, o silmini, yimɓe ngoni ngalaana, o laataaki o liman na, do'eeje man jippaaki wakkati man na, yimɓe man njaɓata do'a man to o waɗani ɓe na, sababuuji pat ɗo keewi. Accugo maako man bo ɗum sunna kadi bo. Na ngam sunnawol ngol a wi'no yo, to ɓe kuuwi yeeso maako, o humpitake ɗum, o validi ɗum, warti sunna na? Ɗo bo kanko on o huuwi, o wari o dari be silmingo, o waɗi askarji maako, o ummi. Nde o acci o waɗanay yimɓe do'a kubka, maana man ɗum walaa. Faamake du? Non ɗo woni jawaabu mo yimɓe lulluɓe pat, ɓurnal pat ɗo mbolwanta, amma haa ɗo jawaabu goɗɗo ɗon ɓuran ɗo huuɓgo haa babal man. Jotta kam, hadiisol yeeso mon ka dawi rahmatan na? Bid'a bo laatoto rahma na? Ko luuruɗen dow mum na gurtiru nder boliiɗe saman. Ko mbolwanten ɗo na ko luural ngal giɗɗa haa nder na ɗo, kangal kan nasara nder hadiisewol. Nde ɗum bid'a kam, bid'a kam, kullu bid'atin. En hadiisol bo wi rahmatan. On faamani yam na? Bi maana hadiisol kullu bid'atin dalala, to ɓaawo dalala wari kam, rahma kam ɓaŋtake. To hadas. Idan, ngol lornire be ɗo man. O wi, "Min gayri nisyanin fala tabhathu anha." Taata mbiɗite ɗum. To bittali, ko wi'ete, haa, masalan, min mbiyata ɗum be arabiya, min ka anndumi ɗum. Mi anndaa min mbiyata ɗum haa men ɗo, mi acca ɗo kam. Mi wolwana huunde jotta haa nder nyamduuji ɗo ni, huunde nde lollayno ɓooyma, jotta yimɓe ɗon mari nde. Ngadde nde ɗo heewi. Parce que kana awdi ɗo kana ɗum. La, la, la. Nyamdu non wayneeru tan, ngiɗmi tan ndokka wayneeru hannde yimɓe ɗon nyaama, amma nyamdu ɓe ngatta be nyebbe ɗo. Ha? Koki. An ka koki ni? Koki. Koki ɗo na, ko daada ma ta ƴami ɗum. Woodi duuɓi 50 sa koki ɗum kam, ɓikkonji zaman jotta ɗum mbangini ɗum tan. Ɓe anndaano koki kam. Amma hannde warti nyamdu. Annabiijo woodi a wolwani koki na? Nyebbe tan. Walakin sakata an ashya'a rahmatan. Aslu koki ɗum nyebbe. Nyebbe kana dagiiɗe. Déformugo ɗo waylita ɗum. To idan khulasata ko wiyete yo sakata ashya, ice cream. Ɗum nyamdu, mi anndaa ɓe kawtata kosam, ɗume ɓe njilla ɓe ɗume na? Ɓe machine yel ni. Ɓe ngadda paalel ni, ɓe ngaɗane ɗum. Ɓikkonji ɗo taha ɗum. Ɗum ɗon bana glace go. No ɓe mbiyata ɗum? Be arabi anndumi ɗum min ka ice cream, naam? Pâteau glace. Pâteau glace ni haa zaman annabiijo? Ha? A ɗon reena hadisol, mi wi ma yo, jotta kam, ƴamami, photo glace ɗo kam, on mbi'a ɗume fuu bid'a. Photo glace bana bid'a. Aslan kam, enen kay en anndi nasirano baabol bid'a tawon. Nana ɗum baabowol, to goɗɗo nyaami photo glace fajira ma, glace be fajira ma, mbarjaari 20. To waɗi ɗum be midi bo, mbarjaari 30. To heɓi ɗum gal ɓaawo mangariba bo, mbarjaari 50. Na wala banni. Ɗum nyamdu nder nyamdu. To a yiɗi a nyaami, to a yiɗi a nyaamata. Mini min ɗon wolwana bid'a kam ma fihi thawabu. Ko keɓrata mbarjaari be muɗum. Ɗo ɓe molwanta baabol bid'a. Amma ɗum kanan baabol bid'aji. Ɗum baabol al'adaji. Khulasa, derɗiraaɓe, babal ɗo mi deri maagal ngam ta yimɓe jillooɓe ngara jillana en babal man. Bid'a laatatako nder rahmatan bikum. Annabi ɓe kujjorongol, mbiyen ɓe la, nde ɗum bid'a on tabitini ɗum waɗay zaman annabijo kam fa huwa bid'atun. E bid'atun kam, hadisol feere arti faddake boliɗe muɗum daga aran. Kullu bid'atin dalala. Ɗo woni ragare darsere men. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.